Učimo se bolgarščina. Tema lekcije: kopalnica. Тоалетна чиния. Straniščna školjka. Тоалетна седалка. Straniščna deska. Тоалетна хартия. Toaletni papir. Държач за тоалетна хартия. Držalo za toaletni papir. Мивка. Umivalnik. Кран. Pipa. Душ. Tuš. Душ глава. Glava tuša. Вана. Kat. Биде. Bajd. Огледало за баня. Kopalniško ogledalo. Шкаф за баня. Kopalniška omarica. Рафт за баня. Kopalniška polica. Държач за кърпи. Držalo za brisače. Кука за кърпа. Kavelj za brisačo. Завеса за душ. Zavesa za tuš. Постелка за баня. Kopalniška preproga. Кърпа. Brisača. Кърпа за баня. Kopalna brisača. Кърпа за ръце. Brisača za roke. Кърпа за миене. Umivalna krpa. Халът за баня. Kopalni plašč. Сапун. Milo. Сапун за ръце. Milo za roke. Дозатор за сапун. Dozirnik mila. Сапунерка. Posodica za milo. Четка за зъби. Zobna ščetka. Паста за зъби. Zobna pasta. Държач за четки. Držalo za zobne ščetke. Чаша за четка. Lonček za zobno ščetko. Шампуан. Šampon. Балсам. Balzam.
Dušgel. Gel za tuširanje. Gъба за баня. Kopalna goba. Сешуар. Sušilnik za lase. Шкаф за баня. Завеса за душ. Кука за кърпа. Želite zavedno ohraniti te besedo v spominu? Obiščite Flaškarluna, kom ter brezplačno vadite ta in na tisoče drugih kompletov. Povezava je v opisu.